Hong it un, hong ngai un, ka kiangah hong kun un, vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian ta aw, Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Jesu, nangmah kong liansak uh hi. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Mawhna pan, mawhna pan nong sawm, Kha Siangtho nong guan hi. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho lamdang hehnem, Kha Siangtho lamdang hehnem pa na hi. Kha Siangtho lamdang hehnem pa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lamdang hehnem pa na, Kha Siangtho lamdang hehnem, Kha Siangtho lamdang hehnem pa na hi. Kha Siangtho lamdang hehnem pa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng zo. Kha Siangtho lamdang hehnem pa na hi. Oh, halleluiah. Topa, nangmah lamdang hehnem pa na hi hi. Oh, vana Pa aw, nangmah kong liansak uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi, Topa. Minliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Oh, Pasian ta aw, Jesu, na min kong liansak uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi. Na min in thupha ngah ta hen. Na min in lian semsem ta hen, Topa. Na min in pahtawina khempeuh ngah tawntung ta hen. Oh, kote ka haksat hunin, ka lungkham hunin, ka dah ka kah hunin hong hehnem Kha Siangtho, na min kong pahtawi uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong muak uh hi. Na tate laizang, na tate sungah nangmah Kha Siangtho nangmah teng tawntung ta. Lungdam ung Topa. Tu zingsangin ah Kha Siangtho nangmah na tate laizang nong om man na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Na hehpihna khempeuh Topa, gawmkhawmin na maipha kong zong uh hi. Lungdam lua ung Topa, Bible study a kipanin ah phatna biakpiakna hi tan ciang nong kithuahpihnate na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Nangmah in ah Topa, tu sunin ah nangmah inn panin ah hong phatte na tate nangmah hopihna, nangmah ompihna na ngahsak lai ngiat ta in. Jesu na min tawh na tate mimal kim thupha ka pia hi. Lungdam ung, ka neih lai hun, nangmah kammal tawh hanthawn a dingte hun suah na tate nangman hong hopih lai ding man tua lungdamna thu kong ko hi. Na kammalte muakkawm le na hehpihna khempeuh gawmkhawm lungdam ko in, Jesu na min suangin thu ngenin kong kiau ve vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Hello. Khai le guai, i dam kim tek hiam? I omna kim ciat ah Topa kepna, Topa angvanna a ngah kim dingin ah kilam en i hih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. I omna mun ciat ah Topa Pasian in a neu pen pan a lian pen dong salom nopna thupha, daihna thupha hong ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni Pentecost Sunday hi in ah, hih Pentecost Sunday sungah Topa in a lamdangin i innkuan sungah, i mabanah nasep neite in, na a sem thei khinte in nasepna ahi zongin ah, na a sem thei nai lo a kikhakcip laite in, nasep ngah nai lote in ah i maban ah ahi zongin, sangkah ding naupang a ngak a sangkah thei nai lote a kipan ahi zongin, a neu pen pan a lian pen dong tungah tua Kha Siangtho, khanlawhna hong puak Kha Siangtho, lungdamna hong puak Kha Siangtho, suahtakna hong puak Kha Siangtho, damna hong puak Kha Siangtho, hatna hong puak Kha Siangtho in i innkuan sung, i maban, i masuante ah mun hong la in, a thakin ah hong lawng in ah, a thakin ah ama vangliatna mukha a ngah kha kim dingin Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Hi in ah tuni bang Pasian kammal tawh tha kipia hi in ah, tha la khawm leng lunggulh ka hiam cih leh, Rom a lian 12na sung teng ka neh tak ciangin ah nakpi takin ah tha ngah ing. Hih Rom a lian 12na sung bup i et tak ciangin ah Khristian mite, thu um mite in ah i nuntak zia ding tampi hong lak a, tua sung panin ah Rom a lian 12 a neu 9 panin ah 21 kikal sung bang en lehang, i nuntakna sungah i zui mah hiam, i zang mah hiam, tua bangin i gamta mah hiam cih pen nakpi takin ah i kiphawk ding tam ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Rom a lian 12na sung en kawmin ah tha i lak khop dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam hi ing. I thulu dingin ah bang guang nuam ka hiam cih leh, thukkikna, thukkikna, mate, hih thukkikna tawh kisai thu li khawng gen nuam hi hang. Pentecost pawi zong, Pentecost Sunday-te zong i dawn zelzel a, i muak zelzel a, damna khawng zong upna tawh i la a, suahtakna zong upna tawh i la a, i sanga Kha Siangtho huhpa, khanlawhna, damna, suahtakna hong puak Kha Siangtho muakin lawp mahmah hang a, tua leh Topa hong cih bang i zui hiam? Mate, tua lungdamna hong puak, itna hong puak Kha Siangtho, suahtakna, mawhmaisakna hong puak Kha Siangtho, tua hong puak ah zong muak den hang a, zong i lunggulh hi a. Pentecost Sunday ciang bang hi leh pawlkhat bangin a Kha Siangtho kibua deuh ding dan khat a kingaihsun a, i welcome ken a, i muak ken a khawng ngaihsun pha kikin, tua bangin ah a kiging mite in Pasian kammal, Pasian deih bang, Pasian cih bangin ah i nungta kha a, i nungta kha kei hiam cih pen i kiphawk zel ding, i kingaihsut zel ding nakpi takin ah ka deih, ka lunggulh mahmah khat hi. Tua ahih manin tuni-in Topa Pasian kammal sungah a om thute ka zui mah hiam, hih bangin ka gamta hiam ci-in kingaihsun kawmin ah Lai Siangtho simin, Lai Siangtho sunga thute tawh tha i la khawm a, tha i kipia ding a, Pentecost Sunday ahi mah bangin tuni-in a thakin ah Topa mai-ah puahphatna i kisap leh zong, Topa aw, kei hong puahpha inla, tuni-in kei hong lampha inla, lawtna i kisap leh zong, Topa, tuni-in kei hong lawng inla, damna i kisap leh zong, i lungsim ah, i pumpi ah, i kha ah a dam lo, a neucik kha a dam lo khawng nangawn zong a om a leh, guh le tang pai le den a mu Topa Pasian mai-ah, Topa aw, damna ka kisam hi, kei hong lawng damta in tuni-in, a lamdangin Kha Siangtho aw, tuni-in nangmah kong muak hi, ci-in ah i lungsimte kihong khol ding hi hang cih hong gen nuam masa ing. Tua ahih manin ah Pasian kammal i simkhop ma-in, Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Maw, Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia hi, mun kong pia hi ci-in ah sagih vei i omna mun ciat panin ah pulak khawm ding hi hang. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua mun i piak Kha Siangtho in pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong, a nai a gamla omte hi ta leh, online panin hong kikhawm, thu hong ngai mimal khat kim tungah hi ta leh, ama ompihna, ama lawnna, ama damsakna ngahsak kim ciat ta hen. Khai leh Rom a lian 12, a neu 14na sim masa ding hi hang. Rom a lian 12, a neu 14na. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, Tua bang mite samsia loin thupha piazaw un. Khatvei simkhawm lai ni. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha piazaw un. I simkhiat Pasian kammal mimal khat i tankim ciat a dingin ah tunin a thakin thupha le ei a ding i nuntakna kilamthakna hong suaksak ta hen. Leitung i nuntakna sungah i deih le i deih loh kisai loin ah, thusia ahi zongin, thuhoih ahi zongin, i zaknop loh thu ahi zongin ah tampi kituak kha hi. Tua thusia, thuhoih lo khong i zak a i tuak khak takteh Pasian kammal tawh kituak bangin ah, ken Pasian deihna om bangin ah ka thuk mah hiam? Kei thukkikna pen Pasian kammal tawh a kituak hiam? Cih pen nakpi takin i kingaihsut phat ding ka lunggulh hi. Tua manin ute naute, thukkikna i cihna sungah thuphate thupha mah tawh thukkikna. Mate a lian 5, a neu 46 pan 48na bang en lehang, tua ahih manin no hong itte bek na it uh leh Pasian in bang thaman hong pia zenzen ding ahi hiam? Siahdongte nangawnin amau a itte it thei uh hi. Na lawmte bek uh hopihin thupha na piak uh leh mi mawkmawkte sangin na hoihzawkna uh bang om ahi hiam? Gentile mite nangawnin tua bang ciang lel hih thei uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal in tunin nang a thakin hong hopih ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Mate a lian 5 a neu 46 le 48na sungah bang hong gen hiam cih leh, tua bang, tua ahih manin note hong itte bek it leucin Pasian in bang thaman hong pia zenzen ding ahi hiam? Siahdongte nangawnin zong tua bang ciang lel, amau zong gamta thei lua, amau zong amau a itte it thei lua uh hi. Na lawmte bek uh hopihin thupha na piak nop uh leh mi mawkmawkte sang na hoihzawkna uh, na ginatzawkna uh, thu um ni na hihnate uh bang om mawk ahi hiam? Gentile mite nangawn in ah zong tua bang ciang lel hih thei hi ci hi. Khatna ah, thukkikna sungah thuphate thupha mah tawh i thukkikna. Bang thupha, inn lamah bang gentehna in ah zang ni ci sin lehang in ah ei dinmun tawh kituakin a na a kinai mahmah dingin ah, i vengte in ah mehlim, anlim, meh-al, ci-al khat hong kholh leh en zong mehlim khat peuh i huan ni a tua hong kholhte mah kikholh nuam kik se ahi ve. Ei hong kholh ngei lo peuhmah na kikholh kha kik lo mate. Mopawi bang om, mopawi bang i tanu i tapate, ahih kei leh i sanggamnu sanggampa khat ahi zongin, i lawm i gualte khat ahi zongin ah, mopawi zi nei pasal bang om tak cianga letphuaih kitawi in, tua pen a letphuaih pia dingte in ah a letsong, lungdampihna a pia dingte in ah zong pawlkhat in ah bangci et thei i hiam cih leh, nidanga ei mopawi hun lai, ahih kei leh sihna dahna nangawn i tuak takteh, ei hun lai-a i tuak lai-a laibu sungah a kiciamteh pen aman bangzah hong pia, aman bangzah tawh dahpihna hong pia hiam, ahih kei leh aman bangzah tawh lungdampihna hong pia hiam cih pen a laibu sungah ki-en in tua tawh kithuk kik se ahi ve. Amah hong galzah tawh amau zong damlohna nusiatna khat neih takteh, deih loh pena nusiatna khat amau innkuan bangkua sung kineih takteh, ei hun lai-a hong kisem zah mah kisem. Anlim mehlim khat hong kikholh takteh, en zong anlim mehlim khat i huan tak cianga tua anlim mehlim hong kholh ngeite mah kikholh. Mopawi hi in lungdamna in thungetna vai khat peuhpeuh hi in ah, lungdamna hun i neih takteh, ei hong kipia zah mah i vengten a neih a bawl hun uh ah en zong va kithuk kik hi. Tua pen thuphate thupha mah tawh thukkikna hi a, tua thukkikna ahih leh Pasian in ah bang thupha hong pia thei ding hiam cih pen Pasian kammal sungah i muh ahi hi. Na hoih khat hong kisep manin, nang an hong kipiak manin nang zong na piak kik, nang hong pia lote nang zong na piak loh. Tua munah thupha om het lo. Nang a dinga nang a thak ding thupha om het lo ahihna Pasian kammal in ah tunin hong laktel mahmah hi cih pen tunin thu um mite kong phawksak nuam hi. Amen. Halleluiah. En pen ei hong itte bek it sawm hi hang. Ei hong lungdampihte bek kilungdampih sawm a, ei hong dahpihte bek kidahpih sawm hi. Lai Siangtho in leh tua ding hong deih lo a, bang hong ci hiam cih leh, nong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia zaw un ci. Amen. Mate a lian 5 tuma in i sim 46 le 48na sung i sim tak ciangin, note in hong itte bek na it mawk uh takin, siahdongte tawh na kilamdanna uh bang om zenzen mawk ding ahi hiam? Mi hoih lo, mi gina lo na cihte, mi gilo na ci a, zu khamkham i cihte nangawn zong amau a itte mah it buang hi. Lam ngei a vak thapi na cihte nangawn zong amau a itte, amau i phuaih, amau i lawm ding mah na nei a, amau a itte, amau tawh kikholhpihte mah na ngai-in na huai sam uh hi. Tua leh thu um mi khat i nuntakna, i din munah i kingaihsut phat ding. Min nang tungah na hoih hong sep takteh nang zong na hoih sem pan ding na hi hiam? Hi peuhmah lo hi. Tua bang ciang lel, thuphate thupha mah tawh, thuhoihte thuhoih mah tawh na thukna ciang lel, amah zong kei tungah hoih ahih manin, amah zong kei tungah dik ahih manin cih tawh nang zong na va hoih kik a, na va dik kikna ciang lel Lai Siangtho in na thupha ding om lo hi ci mawk hi. Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Thu khatna. Thu nihna ah, thusiate thusia mah tawh i thuk kikna. Rom a lian 12, a neu 17 panin ah 20na ciang, 19na ciang sim phot ni in ah. Tuni Lai Siangtho zong tam kha ngel in cin simkhawm ziahziah ni ei guai. Midangte gitlohnate thuk kik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. Ahi theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem theih nadingun hanciam un. Lawmte aw, na hehna uh kuamah tungah thuk kik kei unla, Pasian thuk kik ding koih lel un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah keimah in amaute tungah ka thuk kik ding a, midangte a gimsak bangun ka gimsak kik ding hi, Topa in a ci hi. Ei thuk kik ding deih peuhmah loin thuk kikna in ahih leh Pasian a hi ci-in ah Rom a lian 12, a neu 17 pan 19, tua i simna sungah mu thei hi hang. Tua ahih manin thusia tawh thuk, thusia le thusiate thusia tawh i thuk kikna sungah kammal khat hong zang pak leng, mi pawlkhat in ah Kawlpa bang a kawm hi zenzen le hang, tengkawng lian nga masuba, mate. Nang na hoih leh kei zong sia keng ei. Nang na hoih leh kei zong hoih ning. Nang na hoih leh kei zong sia keng cih pen paunak dan khat in a kizang in ah zong dik kisa in, hi kisa in a hoih kisa mahmah hi. Ahi hang hih kammal hoihtakin ngaihsun le hang, thusia nong bawl leh ken zong hong dawm lo ding ing cihna na hi gige in ah na lauhuai sim tham veve hi. Na lauhuai sim tham veve hi ei guai. Nang na hoih leh kei sia keng, tengkawng lian nga masuba, mate. Nang na hoih leh kei sia keng a cih i kammal i langkhat en kik le hang, nang nong gitloh leh bel ken zong hong dawm lo ding hing. Nang nong siat leh bel ken zong hong mawk koih lo ding hing cihna na hi gige in ah, kammal hoih mahmah tawh kibang napi in a hoih het lo leh a lauhuai mahmah kammal khat na hi gige ahi ve. Tua ding pen thu um mite i Pasian, i uppa in hong na deih het lo na hi e. Amah hong hoih tak ciangah ei hoih ding. Amah hong hoih kei leh ei zong hoih lo pah ding. Amah hong gitlo leh ei zong gilo pah ding. Thusiate thusia tawh thuk kikna. Aman hong mudah masa ven, ken hong ka mudah kei maw? Aman hong gensia ven, ken hong ka gen hang bang phamawh hiam? Aman hong ko hi ven, ken hong ka ko hang bang phamawh hiam? Amah pan masa kilo maw ci-a na thuk kik pen Pasian in deih het lo na hi maw kai ve. Bang hang, thuk kikna na hih leh kei a hi na ci ziau hi. Hih teng sungah Jacob i tate nuntakna tawh enkhawm dingin ah ka lunggulh hi. Esau le Jacob hong kimu in kilemkikna hong bawl khit uh takteh Esau a inn ah hong ciah in Jacob le a zi a tate a nasemte a ganhing teng tawh damtakin hong pai uh in ah a mailam manawn hong pai laitak un ah khatvei Shekhem a numeite kiangah Jacob le a tanu Leah tawh a tanu Dinah tawh a nih uh in ah Shekhem a numeite tawh kimu dingin hong pai uh hi. Tua hong paina sung uah Shekhem khuapi a uk ahi Hamor tapa Shekhem ulianpa in ah Dinah pen hong muh tak ciangin ah hoih hong sa-in iplah ahih manin Dinah mansak in ah hong luppih in a nuntakna hong susia mawk hi. Ahi zongin ah Shekhem in ah bel Dinah pen hoih sa in ah zong a ngaih takpi bel na hi bilbel sam in ah a pa Hamor kiangah bang hong gen hiam cih leh, Pa aw, Jacob tanu Dinah pen ngai ahih mana pa aw, a pate kiang uah, a sanggamte kiang uah ahi zongin ah hong va pipih in, hong dotpih in ci-in ah a pa kiang hong gen takteh Jacob kiangah Hamor le a tapa Shekhem hong pai-in a tanu, ko i tanute zong no i zi dingin ah, note zi dingin la unla, note tanute zong ko a dingin ah hong pia un. Dinah numeinu pen bel ahih leh Shekhem in ah ken zong ka ngaih taktak ahi hi. Aman bangzah tawh hong lei ding a, bangzah tawh hong ngen ding ka hiam cih pen na deih zahzah uh hong gen un. Nong cih bangbang uh kong mang ding hi ci. Bang hang hiam cih leh Shekhem in ah Dinah pen a luppih nuam ciang bek hi lo-in hoihsa takpi in a zi dingin ah na ngai takpi ahi hi. Tua leh Jacob i tate in ah Hamor tung le a tapa Shekhem tungah zuaukam hong gen uh in ah, bang hong gen hiam cih leh, a dangdangte zong ci khang in ah minam khat suak a, no i tanute ko hong pi-in, ko tanute zong no pi-in minam khat suak in, khuapi khat sungah i tenkhop theih nadingin ah dang tampi kisam kei in, vun at, na vun uh kote bangin ah na at ding uh hi ci-in ah hong gen uh a, hong gen uh takteh Hamor le a tapa Shekhem pen lungdam mahmah sa-in a khuapi uh ah hong ciah kik in, khuapi kongkhak ah hong ding in ah, khuapi kongkhak pan Shekhem in tangkona hong nei in, amaute tanute en mo dingin pi-in, ei tanute amau mo dingin pi-in minam khat i suak ding hi. I gam sungah munawng tampi om hi. Tua ahih manin ah bang haksa mawk ahi hiam? Amau tute, amau nasem, amau gamte hong pai uh leh ei a ding hi lo ahi hiam ci-in ah thugenna hong neih takteh a gam sungah a om, tua kim khuapi sungah a om pasalte in ah zong Shekhem cih hong mang un ah vun atna hong nei uh hi. A ni thum hong cimto tak ciangin a pasal teng vun at teng khempeuh meima vei-a hong om laitak uh a, kua le kua in ah bang hong gamta hiam cih leh, Jacob tate sung panin ah Simon le Levi in ah tua gam sungah a om, Shekhem khuapi sungah a om ahi pasal meima vei khempeuh, a vun uh at a meima vei khempeuh pen hong that lum mawk ahi ve. Tua pen bang ahi a leh, a sanggamnu uh a nuntakna, numei siangtho, nungak siangtho ahihna pana Shekhem in ah bawlsiatsak, a luppih khakna hanga thusia pen thusia tawh a thukkikna hi gige uh ahi ve. A pa un ah nak khasiat mahmah, nak heh mahmah hi. A pa in bang hangin hih bangin gamta zen na uh hiam a cih takteh, ka sanggamnu uh Dinah hong bawlsiatsakna cih hong gen ziau mawk uh a. Hih Jacob i tate Simon le Shekhem in ah, sorry, Simon le Levi in ah Shekhem khuapi sungah a om Shekhem mi khempeuhte, pasal khempeuh, vun at meima vei khempeuh hong that mawk uh hi. Tua ahih manin ah thusia pen thusia tawh hong thukkik uh a, amaute hong gamta khial ahih manin ei i gamtat pen bang phamawhna om ahi hiam? Amau hong pan masak hi, na ci ziau lel uh hi. Tua ahih manin ah a khang tangthu i et tak ciangin Jacob tate 12na sung, 12 sung panin ah, a suan a khak panin ah Simon mi khempeuh pen, amau i behte pen minam tawm penpen na hi mawk uh ahi ve. Gamlak Vakna a lian 26, 17na cihte pawlah en lehang kimu in, Israel mite minam simnate sungah Simon minamte peuhmah pen Israel, Jacob i a tate sung pana, 12te sung pana a minam lakah a tawm pen. Tua takteh bang om lai hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 33, a neu 1 pan 29na sungah Moses in ah Israel minam khempeuh thupha a ban a banin a piakna ah Simon minam khempeuh pen hong pha kha lo mawk ahi ve. A thumna, Levi minamte. Levi namte in ah Kanaan gam sung hong tungin siampi dinmun hong ngahin biakpiakna sungah na hong sepkhop khak uh hangin ah Joshua lian 19 a neu 1 pan 9te pawl, ahi zongin ah Thuhilhkikna lian 33 a neu 8 pan 11, Joshua lian 21 a neu 1 pan 3na cih dante pawl i et tak ciangin Levi minam in leitang na ngah peuhmah lo mawk hi. Tua bek hi loin a minam bup uh a, a beh khat uh a, mun khatah omkhawm thei lo in ah Israel mun citengah kithehthang kawikawi uh hi. Thusia tawh thusia i thukkikna peuhmah pen Pasian in keimah in thukkikna ka hi ci ahih manin nang hong mudahte na mudah kik a thu na va khenna pen Pasian dinmun a tuh tawh a kibang ahi hi. Tua ciang Pasian in a thukkik ding khawl, Pasian in a nasep ding khawl hi mawk ahi ve. Tua thukkikna, tua hamsiatna, tua haksatna hong tung ding khempeuh nang tungah hong lehtun thei mawk ahi ve. Tua ahih manin i Lai Siangtho mahmah in ah zong nang hong bawlsiate bawlsia kei in, thupha pia in, thu ngetsak in, amaute samsia loin thupha pia zaw in, ci-a hong na hilh a, 17 pan 19na sung i et takteh, migilote, midangte gitlohnate thukkik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. Thu um mite i nuntakna sungah nakpi takin kingaihsun ding hi hang. Pawlpi khat sung bekbekah min le za i deih manin thu um lote mai-ah thu kikhensakin, sia khat in upa phuai khat nei-in, sia khat in upa phuai khat nei-in, ahih kei leh amau bawngteng phuai khat hi-in, hih lamah khuateng a bua phuai khat hi-in, pawlpi sung nangawn tun mawk hi hang hi. I thu upna ziate Pasian kammal mah tawh a kituak ding hiam? Khanlawh nading banga thu ngen ke. Tuni bang Pentecost Sunday hi ke. Nik tawp ni nai ta, Topa hong pai ding. Mate, lan zong sa hi hang. Kha Siangtho aw hong kibua inla, kote laizangah nangmah in kha khanlawhna hong puak in, ci-a Kha Siangtho lunggulhna pia hangin, tua Kha Siangtho i tennop dinga i lungsim kongkhak, i lungtangte kihong lo, siangtho lo, mawhna, khialhna, muhdahna tawh kidim mawk hi ve. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Halleluiah. I thunget le i gamtat kibang lo. I lunggulh le i gamtat, i sepkhiat pen kibang lo. Thusia pen thusia mah tawh thukkik nuam lua kisa a, a nungta Pasian a biate, a thuman Pasian a biate in thu um lo dawi bia i cihte mai-ah thu kikensak ding khawnga kivaihawmhawm theihna hi gige mawk ahi ve. I dinmun nakpi takin ngaihsun lehang, bang hang thupha sang thei mah ding, bang hang Khrist gam, Jesu Khazih gam zai zo mawk ding ahi hiam? Tua bang tawh bangci khuavak puak zo mawk ding hi hiam? I pawlpi sung mahmah ah, i biakpiakna sung mahmah khuavak puak zo kei lehang, mundangte bangci puak zo ding i hi hiam? Nakpi takin tuni-in kingaihsun pha ding hi hang. Thusiate thusia tawh i thukkik tam hi. Amau lamin hong pan hi ven, ei zong khawlbuang lo e, hi mawk ahi ve. Tua thukkikna pen kuate tawh kibang hiam? Jakob tate Simon le Levi in Shekhem khuapi sunga a om pasal khempeuh a sanggamnu Shekhem ukpa in ah a bawlsiatsakna hangin a vekun thusia pen thusia mah tawh thukin a that kik mah bangin, ei zong tua bang dinmun khawng i hih khak ding nakpi takin ah i kingaihsut phat ding, i kidop ding kong deihsak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua bang ahi lo dingin mimal khat kim Topan Kha Siangtho, Pentecost ni-a hong kibuasuk Kha Siangtho in tuni mahmah na lungsim, na lungtang kongkhak, na ngaihsutna, na ci na sa, na thagui thazang, guh le tangte sungah mun hong luah in lang khel ta hen. Amen. A naltang teng zong hi peuhmah lo. Pastor teng, lungdamna thugen a vakvak teng, upa teng, a biakna makai teng mate, khat le khat kimawhsakin ni tum zen thei hi hang. Ute naute, tua mun panin khawlin thusiate thusia tawh i thuk sawmna, tua munte panin ah i kidop theih ding, i khawl theih ding, i kipuahphat ding cih pen tuni-in ah thu nihna ah kong gen nuam hi. Thu thumna ah thuphate thusia tawh thukkikna. Paunak a lian 17 a neu 13. Thuhoih kimlai thusia tawh a thukte inn sungah cikmahin thusia veng cih om ngei lo hi. Khatvei simkhawm lai ni. Paunak a lian 17 a neu 13. Thuhoih kimlai thusia tawh a thukte inn sungah cikmahin thusia veng cih om ngei lo hi. Thusiate thusia tawh thukkikna sanga a suksia zaw in bang hi lai hiam cih leh thuphate, thuhoih thuphate thusia tawh thukkikna. Tua pen thusiate thusia tawh thukkikna sanga suksia zaw lai hi. Tua ahih manin ah Paunak lian 17 a neu 13 sungah na gen in, thuhoih kimlai-a thusia tawh a thukte inn sungah cikmahin thusia veng cih om ngei lo hi, ci-in na gen mawk hi. Lai Siangtho sung mah a om mite tangthu kawm lehang, tua sung mah pan ah kigen lehang lunggulh hang in ah, David in ah Philistine mi galhap mahmah pa ahi Goliath hong thatlup khit tak ciangin Saul mahmah zong lungdam hi. A galkap bup un, a minam bup un, a galsim dingin a paiteng khempeuh lau in dipkuan a omna uh panin Filistia mi a galkapte lak pan uh a a lauh penpen uh Goliath David in thatlum zaw ahih manin Saul kumpipa nak lungdam lua mahmah hi. Tua ahih manin ah kumpi Saul in David pen khuapi sungah ciahpih a, a kumpi inn lamah lutpih hi. Ahi hangin ah khuasung numeite in ah bang thu tangkona hong nei a, bang la hong sa a, khuang le lamna hong bawl uh hiam cih leh, Saul in ah a tultul in that a, David in ahih leh a tul sawmsawm in that ci a hong kiko mawk uh takteh Saul sungah hazatna lungsim hong lut lian mawk ahi ve. Nidangah India movie pana kibawlkhia, kamlet a kibawl kik Penglamka ci a, a thulu bang i guat sunga lai hong phi ngeingai un ah, a tawpna ah a lawmte gel in ah, i lawmte in gualzawh ding, i lawmte gualzawh ding i deihsak mahmah hang, ei sang gualzawhna ngah zawk takte bel i lungdam zah dingin kilungdam kei a cih pen na hi gige mawk hi ei guai. I nuntakna sungah mi khat hong gualzawh ding, i lawmte khat in thupha a san ding khawng deihsak mahmah napi hangin, ei sang thupha sang zaw leh hazatna lungsim khawng hong na lut gige thei mawk ahi ve. Tua in ah i thupha ding, thupha i ngah ding kim lai-a hamsiat mi khawng hong na suaksak thei gige. Thupha i ngah ding kim lai-a a ngah lo kisuak kha gige thei in ah, nakpi takin ah i kiphawk ding cih pen nong tua thu pan phawksak nuam va ding ei. Hi in ah kumpi Saul in David hong haza ahih manin thah ding hong sawm bek hi lo in ah, a teipi tawh nih vei hong khawh hi. Teipi tawh nih vei hong khawh mah in, a nih vei mah in David ki-awn man hi. A gam sungah daihna, galzawhna a puakpa, ama tungah thuhoih a bawlpa, ama dingin galmai a nawkpa, amaute i lauh dipkua in kuamah zong paikhia ngam lo in Israel galkap hang a kici teng, amah mah nangawn zong a kuan ngam lohna munah a kuan David ama tangah a kuanpa, gal a dopa, galzopa pen lungdampih mahmah napi in amah sang hong kiphat zawh takteh hazatna lungsim hong lut bek tham loin thuhoih kim lai in ah bang hong bawl mawk hiam cih leh, David sih theih nadingin a teipi tawh nih vei bang hong khawh a, a inn sung pan delhsak in a om hithiat kim lai David om khong thei nawn loin galtai in Filistiate omna mun na dong ciangah galtai in ah, mihai kideih ciang dong nangawnah tunga galtaina hong na thuak mawk hi. Ahi zongin ah thuhoih kim lai-a thusia tun in ah a bawlpa sungah bang hong lut mawk hiam? Kumpi Saul nuntakna i et takte maw, a enhuai het lo pen a kumpi inn ah zong om man lo. Nuamtaka om hi diat cih peuhmah om man loin galdo hi den ke. A tawpna amah mah zong gal sungah hong si hi. Amah bek hi loin a tapa Jonathan zong pen galphual mah hong si mawk ahi ve. Tua ahih manin hih tengah Paunak a lian 17 a neu 13na nan gen, tel gen mahmah hi ve. Thuhoih kim lai-a thusia tawh a thukte inn sungah maw, cikmah hunah thusia cih peuhmah pen veng ngei lo ding a cih pen Saul innkuan sungah hong tung mawk hi. A inn sungah om khinkhian, nuamtaka om kha, lungnuamtak cih peuhmah om ngei lo. Filistia-te ahih kei leh a gam vengah a tuamtuam galdo a paite, gal simin va pai a gal zo le zong David that nuamin zong zel, a sung mahmah awng ngei lo, muhdahna hehna tawh kidim den. A tawpna amah mah zong galphual ah a nuntakna bei. A tapa Jonathan zong a nuntakna hong bei mawk. Nakpi takin a dahhuai hi. Ei zong tua bang dinmun khawng i tuak kha hiam, ute naute? Thuhoih kim lai-in thusia i tun kha hiam? Nakpi takin a kingaihsun ding hiam? Ei sangin i mi masate zahtakna pia ding hiam? Hai lo ta e, kicing kei e cin hai bawl se dah ni. Amen. Praise the Lord. Tun takte khangnote khangthakte, ei sangin ah i neu a kipan a bangah hong panta i ute, i nute, i pate, i sanggamte, i siate, i makaite kihawmthawh in panpih ding sangin gensiatna, muhdahna, kona, langbawlna kinei nuam mahmah hi. I dinmun, i nuntakna sung en lehang, tua in ah thupha hong ngahsak peuhmah loin thusia veng cih bang om ngei lo dinmun hong na tun na hi gige ahi. Tua ahih manin i nuntakna ah kingaihsun pha in i kipuahphat theih ding, i kidop mahmah ding cih tua thuthumna ah nakpi takin ah hong deihsak hi ing. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Na lawmte khat tawh na semkhawmin hanciamin, nang sang khasum hong tamzaw takteh na haza kha hiam? Haza kha in ah na pu na pite un, na naseppih makaite un ahi zongin a muh khialkhial theih nading khawngin thu na bawlbawl kha hiam? Tua bang mi i om leh i omna mun ciat panin i lungsim khelin, i lungsim kingaihzia, i ngaihsutnate khelin a kipuahpha dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh tua in nang a dingin thupha hong tun peuhmah loin thusia hong tun zaw hi. Tua ahih manin ute naute, tua bang dinmun pan kikhel ni cih zong tha kong pia beh nuam hi. Lina ah thusiate thupha tawh thukkikna. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua i Lai Siangtho a masa in ah thului genin i simna Lai Siangtho tawh hong kituak hi to ta a, thusiate thupha tawh thukkikna cih pen Pasian in ah thu um mite hong deihsakna hi hi. Roma lian 12 a neu 21na sim ni in ah, tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un. Khatvei sim lai ni. Tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un. I simkhiat Pasian kammal in tuni-in thungai mimal kim khatvei a thakin hong lawng lai ta hen. Gitlohna kizosak kei un. A pha gamtatna tawh tua gitlohnate na zo zaw un. Thusiate thuhoih tawh na zo un. Hong mudahte itna tawh na zo un. Hong langbawlte panpihna tawh na zo un. Amen. Halleluiah. Hong zahkawite, hong zahkote pahtawina tawh na zo un. Mihing hihna tawh haksa kha mah inteh. Pentecost pawi ni-a a kibua Kha Siangtho pen huhpa hi. Huhpa Kha Siangtho. Na lunggulhna ka le na lungsim kongkhak na honna mun na piak nak leh nang hong huh dinga a kigingsa a baihsa na om tawntung ahi hi. Amen. Kumpi David in kumpi dinmun hong tun ma-in Pasian a pahtak mahmahte lakah bang hiam a nuntakna khat i et dingin ah, Saul kumpipa in David thah ding hong zongzongin a innsung mahmah panin teipi tawh dengin, nihvei bang khawhin, khawh kha loin David lau-in tai-in a umnate sungah Saul kumpipa in thu hoih kim lai thusia a tun, tua tawh a thuk kik zen hangin ah David in Saul tungah bangci thuk kik hiam cih enkhawm ding hiam? Khatvei Saul Filistiate galdo in ah hong pai-in, tua a galdona pan hong ciah kik takteh Engedi ah Saul in ah giahphual satin mun khatah tawlnga in om uh a, tua mun panin ah hong hawh dingin mun khatah va pai in ah, tua a pai laitakin David le ama lam a pang a galkap muante, amah a pantihte, tua Saul i omna gei kuahawm khatah a om uh hi a, tua panin ah David le a nasemte hong pai in ah Saul kumpipa i puan a mongtep hong atkhia se hi. A nasemte in bang ci hiam? Ama nungzui, ama lamte in bang ci hiam? Topa in nang hong lehdo, nang hong langpan, na galpa na khut sungah hong pia khin zo hi. Tua ahih manin ah amah thatsuk in, ci-a a lawm a gualten, ama lam a pangten, ama na a semten, ama a nungzuiten tua banga na hanthawn mawk ahi ve. Ahi hangin ah David in bang ci mawk? Pasian sathau nilhpa tungah ka khut ka nga kei ding hi. A kisapa le Topa in amah thuk kik lel ding hi. Kei in ka hih leh Topa in ama sathau nilhpa tungah ka khut ka ngak ding hong phal lo hi, ci-a David in ah Saul tungah a khut lum nga nuam peuhmah lo mawk ahi ve. A gal khat pana David awng in ah, ka topa Saul aw, ci-in hong ot takteh Saul in ah, ka tapa David na hiam, ci-in hong za a. David in, en in, hih tengah bang ahi hiam? Na puan mongtep na en in, hong that nuam hi leng hong that khin ding. Ahi hangin ah ka topa tungah khut ngat ding pen ka Pasian in ah hong phal lo hi, ci-in David in ah that nuam hi leh a that theihna teci in ah, nang tungah Saul aw, kumpi ka to Saul aw, ken nang tungah bang thusia hong bawl zenzen ka hiam? Nang tungah thusia hong bawl nuam hi leng en in, hih tengah na puan mongtep zong om hi, ci-in David in teci in lak hi. David in thusia a bawl lohna Saul tungah teci in lak nuam a, a maisak ding, a kimuhdah ding na uh panin a ki-it ding uh lunggulh mahmah hi. A nasemte in na khut sungah hong kipia hi lo maw a cih hangin ah zong, Pasian sathau nilhpa, ken ama tungah bang hangin khut nga zenzen ding ka hiam? A kisapna ka leh ken thu khen kei ning, Topa in thu khen inteh, ci-in na koih hithiat lel mawk hi. I dinmun tawh a kituak kha hiam ei zong? David bang i hi zo hiam? David lungsim puakzia i puakha mah hiam? Thu um mite in nakpi takin ah kingaihsun pha ding hiam? Tua bek hi loin David in Saul ama khutlum sungah kipia in a that theihna Engedi ah khatvei suahtakna pia a, khatvei pen Saul kumpipa in Israel gam sung panin ah galkap a muanhuai mi 3000 teng in ah bang hih nading hiam cih leh David le a pawlte a that ding, a man ding a, a tenkhiat galkap, galkap teng khempeuh lak pan a muanhuai 3000, a muanhuai pen teng hong tengkhia mawk ahi. Tua tawh David a do ding, David a that ding, David a man ding, David a delh ding a hong kithawi mawk uh hi. Zif ah David le a galkapte in a giahphualsat in hong om uh a, galkap tampite lakah giahphual a kisatna lakah Saul in a laizangah, a laita penah galteng pai le zong khoih pak theih loh ding, nuamtaka hih theih loh ding ci-a a laizangah na lum hi. David in a nasempa tawh hong pai uh in, zan in Saul ihmut kalin hong pai uh a, galkap tampi laizangah Saul ihmun a om hangin Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Saul pen Pasian in a ihmut suaksak mahmah hi, tua galkapte in zong a ihmut suaksak mahmah hi ci-in Lai Siangtho in na gen se ahi ve. Tua hi ciah kuaman phawk peuhmah lo. David le a nasempa pai lam kuaman phawk lo. A nasempa in bang ci, Topa in na galpa na khut sungah hong pia khin zo hi. That suk ziau. Na khut lum tawh na hih nop kei lo, Topa aw, kei hong dawtsak suk ziau ve leh, hih lei tawh khatvei a kinga suk ding a, teipi tawh khatvei hong khawhsak ziau in, nihvei zong kul kei ci kei maw. Khatvei bekbek khawhsuk ding hi ziau ve aw. Nihvei zong kisam lo, khatvei khawhsuk ziau ding. Thu hong pian hong phal in ci kei. David in, Pasian sathau nilhpa tungah bang hangin ken thu khen ding ka hiam? Bang hangin ken ka khut nga mawkmawk ding ka hiam? Ut tuan lo leuleu mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Topa mahmah in a galkapte Saul ahi zongin ihmut suaksak mahmah in kuaman phawk lo a, a nasempa in na khut sungah hong kipia khin zo hi na galpa ci-in tha kipia kei mah leh, David ut loin thukhen ding a kisap leh Topa in thukhen hen. Ken ka khen kei ding hi. Hih Pasian sathau nilhpa tawh ka khut ka nga kei ding hi ci mawkin, Saul i tei le a lumte, a tuithawlte hong la in, gamlapi mual khatah David hong paikhia kik a, tua mun pan hong kiko in Saul nasempa, Saul i a muan galkappa min hong loin hong kiko a, na ngai aw, bang hangin na topa hoihtakin kem lo na hi hiam? Bang hangin na topa hoihtakin cing lo na hi hiam ci-in mun khat panin hong kiko a, nang kua na hi hiam a cih tak ciangin tua aw pen Saul in David ahih lam a aw tawh thei ahih manin Saul hong dingkhia in, ka tapa David na hi hiam ci-in hong kiko a, ka hi mah hi ka to kumpipa aw ci-in David in a omna mun mahmah panin Saul in bang zahtak in thah ding zong ta leh David in a omna mun pan zahtakna pia in a lu leilam nga in kunsukin zahtakna pia hi na ci mawk lai hi. Ute naute, tua dinmun i hih theih ding, tua bang lungsim i puak ding pen i Topa in hong deih hi. Amen. Ei hong bawlsiate tungah thusia tun loin, ei tungah thu ei hong bawlte tungah thusia tun loin, thu ei hong bawlte tungah thu hoih ciang a tun ciang bek hi loin, ei tungah thusia hong bawlte tungah thuk kik lo a thu hoih a bawl ding, thu hoih i bawl i gamtat ding pen i Topa Pasian i deih ahi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian kammal in hih tengah hong gen mawk ahi ve. Nong bawlsiate Pasian in thupha a piak nading thu ngetsak zaw un. Nong samtete, samsung samsiate samsia lo in thupha tawh thuk zaw un, thupha pia zaw un ci-in Rom sungah hong na gen mawk hi. Tua pen David in a nuntakna sungah zawh cihtakin a zawh khat na hi hi. Haksa sa mahmah ding hi. A kumpi inn sung pan teipi tawh nih vei a khawhpa hi a, galtai in a zi kiangah zong om man loin, a pa inn sungah zong om man loin David galtai galtai in a om hi a, a khut sungah Saul kipia mah leh a khut nga nuam loin Topa thukhen ding ngak mawk hi. Aman thu mawt khin sawm lo hi. Tua ahih manin Saul in thah dingin bangzah tan zong ta phial mah leh David in ama khut sung mahmah a kipiakna mun panin Saul nih vei suaktasak hi. Amen. Halleluiah. That loin khah zaw a suaktasak hi. A nasemte na khut na ngak nop kei leh ko hih nung a cih nangawn zong phal lo hi. Thu hoih tun mawk hi. Thusia a bawlpa tungah thu hoih tun a, Pasian lungdam ahih manin David kumpi gam luahsakin, kumpi tokhom ah tusakin, thupha pia in, ama bangsakin galzosak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong thupha i san theih nadingin, ei zong kha thupha, lei thupha, van thupha i san theih nadingin, ei hong bawlsiate, ei hong kote tungah thukkikna pen thuhoih i tun zawk ding, thuhoih i bawl zawk ding pen i Topa hong deih ahi hi. Amen. Amen. Thusia a bawlpa ahih leh gal sungah amah le a tapa bei in ah a nuntakna in bei lawh in ah sih lawh mawk hi. Ahi zongin a maisak, thuhoih a tun, a khut a nga lo, Pasian thukhen ding a ngak ziaupa, Topa sathau nilhpa tungah ka khut ka nga kei ding hi a cipa tungah thuhoih na tung kik veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna, i dinmun nakpi tak i kingaihsun ding kong deih hi. I tawpna lam dingin a tangthu khat, galpi nih lai-a thupiang thu khat hong gen nuam ing. Galpi nih lai in ah Turkey galkapte khat in ah America nungakno khat le a naupa hong mu in ah, a naupa pasal pen tua Turkey galkappa in ah hong kaplupsak hi. Hih America nungakno nu na sa mahmah hi. Kum tampi khit tak ciangin ah hih America nungakno nu hong kum cingto in ah nungak tawh hong picingto a, aman bang hong sem hiam cih leh galkapte lakah siavuan, zato siamah nurse aman hong sem in ah mun hong la hi. A nasepna mun zong galkapte zatopi ah hong sem hi. Ni khat gal kidona panin ah sisan naisan tawh pasal khat hong tungin, tua pen kua na hi hiam cih leh Turkey galkappa, a sanggampa, a naupa a kaplupsakpa na hi hi. A lungsim buai mahmah hi. Hih nungakno nu bang hiam cih leh a lei mi in ahih leh zatui khat sunsuk ziau in, a sihsuk ziau ding, phu a lak ding, a naupa tungah a bawl bangah ama tungah a bawl kik ding, a naupa a that lumpa a that kik ziau ding khat in sawl a. Ahi zongin a uppa Jesu in ahih leh Pentecost pawi ni-a a kibuak Kha Siangtho in ahih leh a lungtang panin maisak in, maisak in, thusia thusia tawh thuk kei in, thusiate thupha tawh i thuk kik ding Topa deih hi lo hiam? A lungtangah hih thu nih hong kilai hi. Thu khat in gen lehang, Abraham tate sung lak panin ah Ishmael le Isaac hong kilai hi. Ishmael le Isaac hong kilai simin ah Sarah i lungtang a damsak lo pen bang hiam cih leh, Isaac a pum neu zaw, a kum tawm zaw ahih manin Ishmael in zo in, silanu khat i ta in Isaac hong zawh takteh Abraham innkuan sungah buaina hong tung gige mawk hi. Tua mah bangin ute naute, i nuntakna sungah nih kilai den a, Ishmael pen ahih leh Sarah i ngaihsutna panin Pasian in tangpiak ding zong ka nasemnu tawh hi in cin, ka nasemnu tawh lum in ci a, sawl a, leimi ngaihsutna tawh hi in, leimi i piansak ci lehang leimi i ngaihsutna tawh a piang. Isaac ahih leh a hi thei nawn lo ding, Topa kiang pan kammal pai a, Topa kiang pan a pai tapa Isaac hi mawk ahi ve. Tua mah bangin i nuntakna sungah hih thu nih kilai den hi. Hih nungakno nu zong thu nih kilai hi. Topa kiang pan hong pai pen maw, ahih kei leh ci le sa pan hong pai pen maw, tua gel nih kilai den hi. Bang in hong zawh takteh buaina om den hiam cih leh ci le sa pan hong pai pen aman mi that i ven that kik ding hi lel lo maw? Ci a thuman tawh, thuman banga a kikhen tua tawh a kibang pen, tua in hong zawh den tak cianga thu um mite i kha nuntakna sungah buaina om gige den hi. Tua mah bangin hih Turkey galkappa tungah a thubawl ding, bangci sem ding cih pen nungakno nu, America nungakno nu a lungsim buai pha mahmah hi. Ahi zongin a tawpna aman bang khensat hiam cih leh, Tua Turkey galkappa tungah thu khen, thusia khen loin thu hoih tawh thukkikna hong bawl a, a liammate hoihtakin bawlsakin, a dam siang dongin, a thahat dongin khoi-in kem hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua pen i Topa hong deihna hi mawk ahi ve. A ci le sa le a kha nuntakna sungah nih kila-in, ci le sa deihna le a uppa, a sunga a neihpa, a up pen a kilaina sungah, aw, ka Pasian in tua deih zaw, kei nangawn zong ka mawhna hong maisak, ka Topa, ci-in midangte mawhna a thukkikna pen mawh maisakna tawh, thu hoih tawh na thukkik mawk hi. Thu hoih tawh thukkik ahih manin, hih Turkey galkap pan bang hang kei hong that lum lo na hiam? Bang hangin kei hong nungtasak mawk na hiam, na ci. Hih tengah Roma lian 12na sungah en leng bang na ci mawk hiam cih, a neu 20na. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, na galte uh a gil a kia le an na pia un, a dang a tak le tui na pia un, tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un. Amen. Na galte an pia zaw un, tui a duh leh tui pia zaw un, tua hileh amaute a gamtatna uh tawh kizui-a maizum nading a bawlna, tua bangin gamta zaw un, ci mawk ahi. Tua mah bang hih Turkey galkappa zong America nungak nonu in ah a sanggampa hangah amah that lo a nuntaksakna hong maizum lawh zo mawk hi. Bang hang kei hong that lo na hiam? Kei hong that lel lo a, kei hong sisak lel lo a, bang hang nungtasak na hiam? Ci-in dotna hong nei a, nungaknu in ah bang hong gen hiam cih leh, kei hi keng, ka uppa, ka uppa Jesu in ah tua bangin a gamta dingin kei hong sawl hi zaw hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Ka uppa Jesu in ah tua bangin a gamta dingin hong sawl hi zaw hi. Jesu in khat le khat mawhna kimaisak ding, thu hoih tawh i kithuk ding hong deih zaw a, i galte it ding hong deih zaw a, thu khen loin i maisak ding hong deih zaw a. Halleluiah. Thusiate thupha tawh thuk kidin Topa in hong deih zaw na hi gige hi. Amen. Tunin thu um mite mahmah i nuntakna khatvei kipuahpha in a kiphawk thei dingin mimal khat kim Topa Kha Siangtho in lawng ta hen. Hih thute hong gen tak ciangin ah Turkey galkappa in lamdang sa in, na up na cihpa, tua hong sawlpa kua ahi hiam? Ama thu kei zong nong gen thei diam, ci-in lunggulhna, Jesu dangtak theihna, Jesu lunggulhna hong nei thei mawk ahi. Jesu lunggulhna hong nei thei mawk ahih manin ah, na uppa thu kei zong gen a cih takteh, hih nungaknu in a galpa mawh a maisak bek hi loin, thu hoih tawh a thuk kik bek hi loin, ama tungah thusia bawlpa tungah thu hoih a bawl ciang bek hi loin, Jesu hong gupkhiatna, hong itna thu gen thei a, a gen bek hi loin Kha Siangtho in na sem in, tua Turkey galkappa nungak nonu hangin ah piangthakin Jesu Honpa Gumpa in sang hi ci-in a teci panna lai in ah kihawmkhia in ah tuni dongin a kigengen thu khat ahi hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Mawhna maisakna, itna tawh na thukkikna, thusiate thupha thu hoih tawh na bawlkikna pen i Topa minthan nading ahi hi. Tua i Topa minthanna hi-in, i Topa gamzaina hi-in, i Pasian lungkim photphot leh, na tungah i Topa lungkim photphot leh, ama sungah hauhna om hi. Ama sungah damna om hi. Ama sungah gualzawhna om hi. Ama sungah na khempeuh kicing hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat kim Topa Kha Siangtho in lawng ngiat ta hen. Tua ahih manin tuni Pentecost pawi ni-ah a thakin i nuntakna kingaihsun pha ding hi hang. Hih thu dinmunte tawh thu li i gennate sungah bang dinmun nang tawh kituak pen na hiam? Khatna, thuphate thupha mah tawh bawlna. Mate, amah hoih ahih manin kei zong hoih ding. Amah kei tung dik ahih man dik ding cih pen Pasian mahmah in a kammal sungah lawkite zong tua bangin gamta thei. Gentile-te hong tua bangin gamta thei, siahdongte hong tua bangin gamta thei, a phattuamna om kei. Aman tua ciang bek hong deihna hi lo hi. Tua takteh thusiate thusia tawh thukkikna. Nang tungah hong mawh khat, nang tungah hong khial khat, nang mudah khat va mudah kik a, na va samsiat a, na va gensiat a, thusia na bawl kikna pen Topa dinmun na tuhna ahi a, Pasian lungkim lo hi. Bang hiam cih leh, hih tengah thukkikna in ahih leh no a hi kei, kei a hi a ci sinsen Pasian hi mawk ahi ve. Note thukhen ding hi lo, keiman thukhen ding ci hi. Nihna, thusiate thusia tawh thukkik sangin a siahuai zaw in ah ahih leh bang, a suksia zaw pen in thuhoihte, thuhoih kim lai-a thusiate, tuate sungah bangci Pasian kammal in, tuate sungah siatna, thusia cih peuhmah a inn sungah veng ngei lo ding hi, cih hi mawk hi. Tua ahih manin tua dinmunah i om kha hiam? Saul in ah thuhoih kim laitan David galsim bangin simin mudah in thah ding a zong bang nuntakna i hih khak leh i dinmun panin kiphawk pha ding hiam? Thulina i gen, thusia, David tungah Saul in bangzah tanin thah dingin zong ta leh, a that ding pa, a thah sawm pa, a khut sungah kipia khin ta mah leh, David in ama tungah thukhen loin Pasian thukhen ding ngak a, amah suaktasakin khahkhian thuhoih a bawl mah bangin, Lai Siangtho sungah zong na galte a dingin thu ngetsak inla, a gilkial le an pia inla, a dang a tak le tui na pia in, ci-in hong sawl mah bangin ei zong David bang nuntakna i hih theih ding. Sawltak sungah bang na gen lai, Sawltak a lian 7 a neu 46na sungah Pasian lungtuakpa David ci-in ah zong na gen lai a, tua a lungtuaknate sungah bang khatah na om hiam cih leh a thupite lakah khat in thusiate thuhoih tawh a thukkikna zong Pasian lungtang a tuakna khat na hi gige hi. Amen. Halleluiah. Tua bang a hi kim ding, tua bang a lunggulh thei ding, tua bang ut ngiat a a hanciam nuam ding, a kipan thei dingin mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Praise the Lord. Na mihing hihna tawh na maisak zawh loh, na zawh loh, na lungsim sungah na kepcip, na lungsim sungah na diahcipte, thusia a om khempeuhte Topa tungah na hih bang pulak lel inla, na kihih bang kigen lel inla, tuni-a Pentecost pawi ni-a a kibuasuk ahi Kha Siangtho, amah huhpa ahih manin na zawh lohte hong zawhpih in. Kei tha hong guan in, ka zo kei hi. Thu um lote cih thadah, ka thuppih mi khat nangawn, ka pawlpi mite nangawn, ka khuapihte nangawn, ka sanggam unaute nangawn, ka innsung nangawn ka it zo kei hi. Mawhna ka maisak zo kei kha hi Topa aw. Ka hih bang kong ki-ap hi ci-in Topa mai i hih bang ki-ap lehang, Kha Siangtho huhpa in eite hong huh in, i zo dinga thupha i sang ding hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah a thupha sang nuamte bek hi loin, a thupha san theih nading lampi zong a zui thei kim dingin, pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong ahi zongin, online panin hong kikhawm biakpiakna hong pia in, Pasian kammal thu nungtate hong ngai mimal khat kim Topa Kha Siangtho in i lungsim, i lungtang, i guitang, i ci le sate deihna panin Topa deihna bang ahi thei dingin hong lawng, Kha Siangtho in hong lawngin tha hong guanin thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Ken hun zawh lungdam koh thungetna hong nei ning. Topa Pasian nuam ung, nangman thupha nong pia a, tuni Pentecost Sunday, Kha Siangtho hong kibuaksuk ni ci-in ah, Topa kiciamteh in tua kipanin tuni dong nisimin kote tawh hong omkhawm in, ka thanem uh takteh tha hong guanin, ka lauhnate uh a hangsanna hong guanin, ka zawh lohte hong zawhpih in, ka tel lohte uh hong telsak in, a kimcip thulianpite hong pholak in, kote tawh hong omkhawm tawntung Topa nangmah na hi a, kote laizangah na hong sem tua Kha Siangtho nangma tungah ka nuam uh hi. Topa aw, ci le sa le ngaihsutnate tawh ka zawh lohte uh nangmah in zawhna hong pia inla, thusiate thukkikna sungah thusiate thuhoih tawh a thukkik kim zo dingin, ka galte uh an pia in tui pia in, thupha pia in thu a ngetsak kim zo dingin, Topa mawh a maisak zo dingin, itna a kithuk zo, a kithuk lam a hanciam zo dingin, mimal khat kim ka lungsim ka lungtangte uh, ka ci ka sate uh deihnate panin nangmah in khatvei hong lawng inla hong puahpha ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah puahphatna ka kisam uh hi. Kha Siangtho aw, leitang a keucipte tungah nangmah in guahtui hong puak inla, leitang siate leitang hoih hong suaksak inla, Topa Pasian aw, khai kituh in hong po theih lohna, Leitang panin gah hoih gah pha, Topa khaicite hong pokhiat, hong gahkhiat theih lohna panin hong pokhiatsak inla, gah hoih gah pha gahkhia in, mite in ah neklimsa in, mite in ah duh ngiat in, a et a deihhuai manpha a sak theih dingun ka nuntaknate uh Topa Kha Siangtho in khatvei na vandaituite hong buak kik ngiat ta in. Lungsim dam lo mite tungah lungsim damna hong guan inla, kha dam lo mite tungah kha damna hong guan inla, pumpi a dam lo mi, ci le sa, gu le tang, thagui thazang, gilsung gillai zangte sungah na sem khempeuh a dam lote tungah Jesu na liamah hangin damna khatvei hong tungsak ngiat ta in. Topa Pasian, nakpi takin ah lungdam ung. Tuni in nangma kammalte sung panin thuhoihte thuhoih tawh thukkikna, thusiate thusia mah tawh thukkikna, thuhoih kim lai thusia tawh thukkikna, thusiate thuhoih tawh thukkikna ci-in thuli ka kigennate sung uah ko i dinmun ciatte hong kiphawksak in, hong kipuahphasak inla, Topa nangma deih bangin thusia kim lai thuhoih tawh a thukkim zo dingin nangma Kha Siangtho in kote tha hong guan in, hong khel in, hong puahpha ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu khat om suangin na tungah lungdam ko in thu kong ngen khawm uh, a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang, mimal khat kim Topan i omna mun ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei.